Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыд Рахизфарсы районы. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ. Ӕмбырд уыд культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Архайдтой дзы республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Адӕмы тыхсын кӕнынц алыгъуызон хъуыддӕгтӕ. Хъӕуты цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕ, дондзӕуӕн хӕтӕлты уавӕр, куысты бынӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты уавӕр. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодта, уымӕ бакӕсут. Хуымӕллӕджы цӕрджытӕм алкӕмӕ дӕр йӕхи фарста. Риссагдӕртӕй иу хъӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлты ӕвзӕр уавӕр. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсайӕм азтӕй абонмӕ ивд нӕ уыдысты. Сӕ науӕдз 5% заууатмӕ ӕрцыдысты. Уый хынцгӕйӕ дон ӕппынӕдзух цӕуы къуылымпытимӕ. Уыцы фарстайы фӕдыл хъӕуы цӕрджытӕ фыццаг аз нӕ тыхсынц. Алы бон дӕр вӕййы ӕппынкъаддӕр 18 аэды аварийный ситуацийы уынгты. Ӕмӕ нӕ сывӕрынц кӕмдӕр программӕйы, ӕмӕ та дзы ницы рауайы. Афтӕ уже иу 10 азы ис. Ӕмӕ иуӕй у фыццаг тыхстдзинад нӕ хъӕуы мидӕг. Донӕй тынг ӕвзӕр вӕййы, уӕлдайдӕр мӕнӕ куы рахъарм вӕййы уалдзӕджы, уӕд нал фаг кӕны дон адӕмӕн. Детсадты дӕр нӕ фаг кӕны, скъолаты дӕр нӕ фаг кӕны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабар кодта фарстамӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг бӕрнон кусджыты ӕргом аздахын. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дондзӕуӕн хӕтӕлты уавӕр нӕ республикӕйы бирӕ рӕтты у зӕрдӕхсаинаг. Нет таких населенных пунктов, где бы не надо было эту работу вести. Но мы договорились, что комплексно подойдем к этому вопросу по всей республике. И нужно, чтобы данный населенный пункт селение Хумалак тоже попал в эту программу. Уымӕй уӕлдай ма Хуымӕллӕджы ис ӕндӕр райхалинаг фарстатӕ. Зӕгъӕм, амбулатори у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Цалдӕр азы размӕ цӕрджытӕн ныфс бавӕрдтой, кӕй йӕ сараздзысты, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ фенкъуысыд. Медицинон ӕххуыс райсынӕн дзы ныртӕккӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Мах та Беслӕнмӕ цӕмӕй ацӕуӕм, бирӕтӕн сӕ бон нӕу. Дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ 350 рублей хъӕуы, ӕмӕ бирӕтӕн сӕ уавӕр нӕу уый раттын, цӕмӕй капельницӕтӕм цӕуой, уый. Мӕнӕ хъӕуы цӕуын Беслӕны медпунктмӕ, цӕмӕй уым кӕной, уый. Къуырийы размӕ медицинон уагдон бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Гозысаты Тамерлан. Куыд загъта, афтӕмӕй фарста райхалӕн ис дыууӕ хуызы. Есть договоренность с председателем правительства о том, что будут найдены средства для того, чтобы и глава района подтвердил, что найдут средства для создания ПСД в случае ремонта старого и по договоренности, кому принадлежит это здание. Либо второй вариант тот, о том, о чем мы сейчас говорили, и глава говорил о строительстве. Поэтому в следующем 2020 году мы должны этот проект реализовать, чтобы вам было комфортно, удобно и чтобы у вас это все работало. Хъӕуы бырӕттӕ фӕстаг рӕстӕг къуылымпытимӕ ласынц. Сӕрмагонд службӕ йӕ хӕстӕ кӕй не ххӕст кодта, уый тыххӕй хъӕуы алыварс бырӕттӕй байдзаг ис. Хъӕуы хицауад хи фӕрӕзтӕй сӕ ласын райдыдта, фӕлӕ сӕ фӕивар кодтой. Бырӕттӕ цы рӕстӕг нӕ ластой, уыцы ӕмгъуыдмӕ цӕрджытӕй агурынц фиддонтӕ. Уыимӕ та адӕм разы не сты. Бӕрнон службӕйы минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕмӕй бырӕттӕ ласӕн машинӕтӕ хъӕумӕ нӕ цыдысты дыууӕ мӕйы дӕргъы. Ацы азы кӕронмӕ ныфс бавӕрдтой фарста аиуварс кӕнынӕй. Хумаллак сейчас мы сделаем, посмотрим документы. Если были сигналы вот официально по закону, если услуги не оказывались, оплата не производится. Мы сейчас посмотрим заявления, которые к нам были направлены, мы перерасчет сделаем. Документально подтверждено, мы перерасчет для селения Хумаллак и Правобережного района сделаем. Хуымӕллӕджы фӕндӕгты уавӕр дӕр хуыздӕртӕй нӕу. Сӕйраг уынджы фӕндаг дӕр дзыхъхъытӕ. Арӕх ӕхсӕнадон транспорт иуӕй-иу уынгтӕм цӕуын дӕр нӕ фӕкомы. Уарынты фӕстӕ та бынтондӕр цъыфы ахизӕн нӕ вӕййы. Бирӕ рӕтты къӕйдуртӕ нӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг районы хицауадӕн бабар кодта фӕндӕгты уавӕрмӕ ӕркӕсын ӕмӕ сӕм базилын. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Хуымӕллӕджы иунӕг спортивон зал у заууат уавӕры. Адӕм сӕ курдиат бахастой, цӕмӕй сын ӕй бындуронӕй сцалцӕг кӕной. Хъӕуы рӕвдауӕндоны бӕстыхай дӕр у цалцӕггӕнинаг. Нӕй дзы хъазӕнтӕ дӕр. Стӕй ма хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад дӕр рӕвдауӕндоны зӕрдӕхсаинаг у йӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Битарты Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕрмагонд къамис бабӕрӕг кӕндзӕн рӕвдауӕндон ӕмӕ сбӕлвырд кӕндзӕн, домӕнтӕн дзуапп дӕтты сабиты хӕринаг ӕви нӕ, уый. Сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, адӕмы риссаг фарстатӕм ӕнӕмӕнг ӕргомӕздӕхт кӕй ӕрцӕудзӕнис. Республикӕйы хицауад куыд загътон, афтӕмӕй сӕ куыст ӕвӕрдзӕнис йӕ уыцы фарстатӕ ӕххӕст кӕныныл дарддӕр дӕр. Уый тыххӕй ма уый тыххӕй районы хицауад дӕр, республикӕйы хицауад дӕр. Цӕмӕй сӕхӕдӕг ма хъуыды кӕной ног фарстатӕ, фӕлӕ фыццагдӕр ӕххӕст кӕной уыцы фарстатӕ, кӕцытӕ тыхсын кӕнынц адӕм. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕмӕн уыдис фадат нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстатыл аныхас кӕнынӕн. Се ппӕтӕн дӕр Битарты Вячеслав ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы номыл Хуымӕллӕджы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Сифтонг ӕй кодтой зындгонд ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг кӕм схъомыл, уыцы хӕдзары къулыл. Кадджын уавӕры абон байгом кодтой. Мадзалы архайдтой Галазты Ӕхсарбеджы хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзты, йӕ ахуырдзаутӕ, хъӕуы цӕрджытӕ. Ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент республикӕйы райрӕзтмӕ цы ахадгӕ бавӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Уымӕн ныр ӕвдисӕн уыдзӕн ацы мемориалон фӕйнӕг дӕр. Галазты Ӕхсарбег уыди ирон лӕг. Ӕгъдау цы амыдта, уыдон Ӕхсарбег алцӕмӕй дӕр ӕххӕст кодта. Ӕмбаргӕ дӕр сӕ кодта, хӕст дӕр сӕ кодта. Цы хӕстӕ лӕвӕрд уыди республикӕйы сӕргълӕууӕгыл, зӕгъгӕ, Конституцимӕ гӕсгӕ хӕстӕвӕрд уыдон дӕр ӕххӕст кодта кӕдӕмбал афтӕ. Абон йӕм чи уыди, уыдонӕй сӕхӕдӕг дӕр загътой, стӕй мӕнӕ йӕ ног азы фӕдыл юбилей куы уыди, уӕд уым дӕр алчидӕр афтӕ загъта: махӕй рох нӕу, ӕмӕ йын мах кад кӕндзыстӕм, нӕ бон цас уыйбӕрц. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы ӕрцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕртӕй иу цалдӕр хабары. Гогаты Маратӕн ныхасы бар. Улӕфӕн бонты республикӕйы сараздзысты сӕрмагонд профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан баст у фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынимӕ. Уыимӕ ма хӕдтулгӕ нозтджынӕй чи скъӕры, уыдоны сбӕрӕг кӕнын. Фӕндагмӕ нозтджынӕй цы шофыртӕ рахизынц, уыдон ӕрмӕст сӕхи цард нӕ, фӕлӕ ма сӕ алфамблай цы адӕм ис, уыдонӕн дӕр хӕссынц фыдбылыз. Уыдон арӕх фӕндаггон нысӕнттӕ ницӕмӕ ӕрдарынц, светофоры сырх хуызы сӕрты ахизынц, уӕдӕ сӕм шофыр ӕвдисӕндартӕ дӕр нӕ вӕййы. Хӕдтулгӕ нозтджынӕй чи скъӕра, уыцы шофырты ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Ивары бӕрц у 30 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма сын райсдзысты сӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ма иу хатт республикӕйы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй фӕндагыл нозтджынӕй цы шофырты феной, уыдоны тыххӕй хъусын кӕной сӕрмагонд номыртӕм. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы наркотикты ныхмӕ тох кӕнӕн хайады кусджытӕ сарӕзтой профилактикон фембӕлд заводы поселочы 35-ӕм скъолайы хистӕр кълӕсты ахуырдзаутимӕ. «Наркомания – острая проблема современности», зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты полицӕйы кусджытӕ скъоладзаутӕн радзырдтой наркотиктӕ адӕймагӕн цы зиан хӕссынц, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын бамбарын кодтой, закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Фембӕлды архайджытӕн бацӕттӕ кодтой видеоӕрмӕджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕндзӕмӕй ӕстӕм къласы онг ахуырдзауты хсӕн сарӕзтой конкурс. Уым хъазты хуызы хӕслӕвӕрдтӕ баст уыдысты социалон къабазимӕ. Фӕсивӕд цы цӕстӕй хъуамӕ кӕсой ацы хъуыддагмӕ, уый дзы бӕрӕг кодтой. Фӕсивӕдмӕ ма фӕсидт заводы поселочы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиголаты Батрадз. Уый сӕм фӕсидт ныстуанимӕ, наркотиктӕй пайда кӕнын кӕй нӕ хъӕуы, уымӕй. Фӕсидт сӕм ныстуанимӕ наркотиктӕй пайда кӕнын кӕй нӕ хъӕуы. Скъоладзаутӕн ӕмбырд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уыдон сӕ хистӕрты ныхӕстӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты. Дзӕуджыхъӕуы ӕрныхас кодтой Ног азы бӕрӕгбӕтты ӕдасдзинадыл. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы администрацийы ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕ иуварс кӕныны ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ӕдасдзинады ныхмӕ арӕзт ӕрцыдис къамисы ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ артаджы комитеты сӕрдар Хуасдзауты Маирбег. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады цӕгатирыстойнаг цӕстдарды хайады сӕргълӕууӕг Дзгойты Олег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй нӕ республикӕйӕн хъуамӕ тас ма уа бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Къамисонгтӕ ма куыд загътой, афтӕмӕй хъуамӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуа пълан. Скъолаты ныхас цӕудзӕн, зымӕгон сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхи куыд дарой, миййаг исты ӕвирхъау хабар куы рцӕуа, уӕд. Абонӕй фӕстӕмӕ телеканал Осетия Ирыстон йӕ программӕтӕ ӕвдисын райдайдзӕн Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон телеуынынады эфиры дӕр. Райсомӕй аст сахатӕй фараст сахаты онг ӕмӕ изӕры ӕхсӕз сахатӕй авд сахаты онг аналитикон, зонадон, хиирхӕфсӕн программӕтӕ, документалон кинонывтӕ ӕмӕ сӕрмагонд проекттӕ. Ирыстоны цымыдисаг цауты тыххӕй ОТР-ы эфиры. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, телеканал Осетия Ирыстон ныртӕккӕ кусы 825-ӕм каналы спутникон телеуынынад Триколор ТВ-йы. Афтӕмӕй, цӕмӕй нӕ программӕтӕм кӕсат, уый тыххӕй хъӕуы нымӕцон телеуынынады хыгъд сног кӕнын. Уӕд фадат уыдзӕн телеканал Осетия Ирыстонмӕ кӕсын ног фӕткмӕ гӕсгӕ дӕр. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм арӕндон сарӕзтой Хуссар Ирыстоны, уыимӕ ма пъланӕй раздӕр. Физиотерапевтон сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайӕдтӕ ног рынчындон саразынмӕ сын финансон ӕххуыс бакодта Уӕрӕсе. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ арӕзтады министрады пресс-службӕ. Медицинон уагдон ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Профилон министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй рынчындоны бӕстыхай сарӕзтой дыууынӕм ӕнусы, заууат уавӕры уыд. Ныр ног бӕстыхай куы фӕзынд, уӕд раздӕры бынат та бындурон цалцӕджы фӕстӕ суыдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Цӕгат Ирыстоны зымӕджы фыццаг бон фӕуазалдӕр уыдзӕн, фыццӕгӕм декабры уардзӕн къӕвда, фӕстӕдӕр расайдзӕн митмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы гидрометцентры. Боныхъӕд февзӕрдӕр уыдзӕн фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм декабры. Хуыцаубоны уӕлдӕфы температурӕ боныгон уыдзӕн 5-10 градусы онг хъарм. Профилон уагдоны куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, хӕдтулгӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Полицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд дыууын ӕртӕаздзыд нӕлгоймаг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йын йӕ хӕдтулгӕ адавтой йӕ хӕдзары дуарӕй. 300 000 сомы аргъ чи у, ахӕм «Мерседес» цыбыр рӕстӕгмӕ ссардтой барадхъахъхъӕнджытӕ. Полицейӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст. Ӕрфарстой адӕмы. Знаггадгӕнӕджы ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы Кировы хидыл. 26-аздзыд Михайловскийы цӕрӕг йӕ аххосыл басаст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдтулгӕ адавӕг хигъдауӕй рацыд тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонӕй. Фистӕгӕй ныццыд Ногирмӕ ӕмӕ уым кусгӕ хӕдтулгӕйы бабадт ӕмӕ йӕ аскъӕрдта. Ныртӕккӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 166-ӕм уацмӕ гӕсгӕ. Полицӕйы кусджытӕ ма иу хатт сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Ацы хӕдтулгӕ цыди Карл Марксы номыл уынгӕй Островскийы онг. Мах йӕ фӕдыл цыдыстӕм, сидтыстӕм цалдӕр хатты, цӕмӕй баурома. Хӕдтулгӕйы скъӕрӕг нӕм нӕ хъуыста. Уӕд уынаффӕ рахастам йӕ ныхмӕ балӕууын ӕмӕ афтӕ бауромын машинӕ. Бантыст нын, ӕрцахста 1993 азы гуырд цӕрӕджы, йӕ азым ыл ныр басаст. Дзӕуджыхъӕуы уыд презентаци документалон киноныв Къостайы фӕдыл. Кино у ирон адӕмы историйы трагикон ӕмӕ героикон цауты тыххӕй. Рагӕй дӕр нӕ фыдӕлтӕ алантӕ нымад уыдысты ӕхсарджын ӕмӕ бӕрзонд культурӕйыл хӕст адӕмыл. Уыдис сын сӕхи паддзахад дӕр. Сӕ фӕдонтӕ апырх сты дунейы алы къуымты. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы культурӕ бирӕтӕ абон дӕр хӕссынц. Кинонывыл бакуыста телекомпани «Ир». Йӕ сисыны хъӕппӕрис та разынд Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министрадмӕ. Равдысты уазджытӕ систы ӕхсӕнад Лабӕйы минӕвӕрттӕ. Уыдон презентацимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлдай ӕхсызгонӕй. Киноныв дзуры ирӕттӕ Хъӕрӕсе-Черкесы куыд балӕууыдысты ӕмӕ уым куыд ӕрцардысты, уый тыххӕй. Уыимӕ ныртӕккӕ куыд цӕрынц, уый дӕр. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министрады номӕй Цуциты Аслан кады гӕххӕттӕй схорзӕх кодта компани «Ир». Зӕрдӕ дары дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕй кӕндзысты, ууыл. Хъуамӕ радзурӕм, куыд цӕрынц ӕртӕккӕ, сӕ историйы Карасайы куыд уыди, куыд бахаудысты уырдӕм, цӕй фӕдыл ацыдысты, цӕй тыххӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй скодтам уыцы киноныв. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы киноныв мӕхӕдӕг гыццыл раздӕр федтон ӕмӕ мӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй иннӕ адӕмы зӕрдӕтӕм бацӕуа уыцы кино. Къостайы сфӕлдыстад стыр бынат ахсы ирон адӕмы царды, ирон адӕмы культурӕйы. Уый тыххӕй ма кӕд ма Къоста уыди нӕхи ирон поэт, кӕд уыди фыста нӕхи ирон хӕхтӕ йӕ йӕ равдыстты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, канд, канд ирон поэт нӕ уыди, канд ирон фыссӕг ӕмӕ ирон художник нӕ уыди, нывгӕнӕг, фӕлӕ ма уыди ӕцӕгдӕр ирон лӕг. Махӕн ныхас у алы ирон адӕймагӕн дӕр, цӕмӕй мӕнӕ йӕ тугдзадзинты ирон туг кӕмӕн и, ирон ӕгъдау кӕмӕн и, уый хъуамӕ зона, фылдӕрмӕ фылдӕр ирон нӕхи ирон поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй. Пермы оперӕ ӕмӕ балеты музыкалон театры ног сӕйраг режиссер сси Гуӕцӕлты Марат. Не мзӕххоны сӕвӕрдтой раздӕры режиссер Теодор Куренцис йӕ бынатӕй куы ацыд, уый фӕстӕ. Гуӕцӕлты Гуӕцӕлы фырт уый размӕ уыд Санкт-Петербурджы Александринаг театры ног сценӕйы разамонӕг. Ног режиссеры сӕйраг хӕс уыдзӕн театры репертуар цымыдисагдӕр скӕнын ӕмӕ йӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Фадат ын уыдзӕн спектакльтӕ ӕвӕрынмӕ, ӕндӕр режиссерты хонын ӕмӕ эстетикон ӕгъдауӕй театры цардыл хуыздӕрырдӕм сахадын. Госӕлты Марат раздӕр куыста драматургийы ӕмӕ режиссурӕйы центры аивадон разамонӕджы хӕдивӕгӕй Мӕскуыйы. Уый размӕ та Таллины уырыссаг театры аивадон разамонӕгӕй. Александринкӕйы ног сценӕйы сӕргълӕууӕг уыд 2013-ӕй 2016 азты. Пермы музыкалон театр нымад у Уӕрӕсейы зӕронддӕр театртӕй иуыл. Арӕх свӕййы конкурс «Сызгъӕрин маскӕйы» премийы лауреат. Ныр та уал цыбыр рекламӕ, фӕлӕ рекламӕйы фӕстӕ цы цымыдисаг хабӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый уын цыбырӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Зондабитӕ кӕнӕ брейринг иронау. Радон хатт та Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынмӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы скъолаты хуыздӕр ахуырдзаутӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ паддзахадон металлургон техникумы студенттӕ ныссагътой тулдз ӕмӕ уисхъӕды талатӕ. Акцийы сӕйраг нысан цы уыд, уый радзурдзыстӕм. Спортивон клуб «Динамо» уыд фестиваль параспортӕй. Фестивалы архайджытӕй бирӕтӕ цымыдисаг хъӕзтытӕй сӕхи фӕлвӕрдтой фыццаг хатт. Фадат сын уыд ӕрвылбон архайын сӕ бон кӕмӕн нӕу, кӕмӕн нӕу, уыцы спорты хуызты сӕ тыхтӕ бавзарынӕн. Интеллектуалон хъазт зондабитӕ абон арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Стыр радон ацы хъазт у дыууын фӕндзӕм. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисыны бар дзы уыд нӕ республикӕйы районты скъоладзаутӕн. Афӕдз вӕййы дыууӕ хатты. Хъазты сӕйраг темӕ уыд Къоста. Скъоладзаутӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма равдыстаиккой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы цардвӕндаг куыд хорз зонынц, уый. Тематикон хъазты хатдзӕгты тыххӕй, стӕй хъазт йӕхӕдӕг куыд ацыд, уый нын радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕджынаты Хабӕты Риммӕ. Риммӕ, де зӕр хорз, бузныг. Изӕр хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ нӕм ӕрбацыдтӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй? Тынг ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдтӕн ацы студимӕ абон. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ та ӕнӕхъӕн жюрийы уӕнгтӕ абон уӕлдай хатт федтам мах, нӕ сывӕллӕттӕ куыд зӕрдӕргъӕвд сты нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ та уӕлдай хатт мах абон бамбӕрстам, ирон ӕвзаг кӕй нӕ сӕфы, ирон ӕвзаг кӕй нӕ мӕлы, фӕлӕ кӕй цӕры нӕ кӕстӕрты удты. Хёйы тыххӕй тынг Тынг хорз хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ ныййарджыты ныртӕккӕ бафӕндид уыцы хъазты сӕ сывӕллӕтты, цӕмӕй бацархайой ӕмӕ сӕ зондзинӕдтӕ уыдон дӕр равдисой. Йӕ сӕйраг хӕс цы у, цӕмӕй йӕ бамбарынӕй кӕнӕм нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн? Табуафси, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сӕйрагдӕр хӕс у ирон литературӕ, ирон аивад, ирон культурӕ, ирон этнографи, Хёсы фарстытӕм цыдӕриддӕр хауы, хёдон бауарзын кӕнын фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сын сӕ сӕ удты, сӕ сӕрызонды, сӕхи архайды руаджы. Ӕртӕккӕ ахуырады методикӕйы ис ахӕм фарст. Цӕттӕйӕ сывӕллонӕн цас къаддӕр дӕттай, уыйас сывӕллон йӕхи арӕнты куы ауайа ӕмӕ йӕхӕдӕг куы агура фарстытӕ, алы дзуаппытӕ алы фарстӕн дӕр, уӕд хуыздӕр бамбардзӕн. Мӕ махӕн нӕ интеллектуалон хъазт зондабитӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ зондабитӕ, зӕгъгӕ, уым цӕттӕйӕ ницы лӕвӕрд цӕуы. Ӕрмӕстдӕр раттӕм темӕ, ӕмӕ уыцы темӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг агурынц дзуаппытӕ. Уыцы темӕ сын вӕййы цымыдисаг. Хъазты хуызы фӕцӕуы, радзур ма нын ӕй, куыд фӕцӕуы хъазт йӕхӕдӕг? Цы хуызы? Ацы хъазт цӕуы дыууӕ этапӕй. Фыццаг этап ацӕуы районты мидӕг. Районты хуыздӕр сывӕллӕттӕ хуыздӕр йӕхи чи равдисы ӕмӕ фыццаг бынат районты мидӕг чи ӕрцахсы, уыдон рацӕуынц республикӕйы хъазтмӕ. Ӕмӕ гьер мӕнӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны мах, махмӕ ацӕуы республикон ӕркаст. Кӕронбӕттӕн. Кӕронбӕттӕн дыккаг этап, фӕстаг этап. Цал азӕй цал азмӕ дзы фӕцархайынц? Мах алы аз дӕр ӕй кӕнӕм, фӕлӕ афӕдз кӕнӕм дыууӕ хатты. Цӕмӕн? Ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатты? Цӕмӕн ӕй кӕнӕм, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мах афӕдзмӕ куы бацӕттӕ кӕнӕм темӕтӕм гӕсгӕ фарстытӕ, уӕд уыйбӕрц бирӕ свӕййынц, ӕмӕ сӕ иу хъазты мидӕг алыггӕнӕн нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд темӕ тематикон у, алы аз дӕр темӕ кӕнӕм ивгӕ. Ӕмӕ уыцы темӕмӕ фарстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагацау бацӕттӕ кӕнӕм нӕхицӕн. Ӕмӕ уыдонӕн афтӕ вӕййы, ӕмӕ сын иу хъазтӕй алыггӕнӕн нӕ вӕййы. Ацы аз та темӕ баст уыди Хетӕгкаты Къостайы 160 азы бонимӕ ӕмӕ цавӕр сывӕллӕттӕ куыд равдыстой сӕхи, радзур ма нын. Иум бауырнӕд уӕ, абон ӕз дӕр жюри уӕнг дӕр ма уыдтӕн. Ӕмӕ жюри уӕнгтӕ хёйбӕрц сӕхи равдыстой нӕ сывӕллӕттӕ канд йе сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ царды зонындзинӕдтӕ не вдыстой, фӕлӕ ма дзы вӕййы ахӕм хӕслӕвӕрд хӕдзармӕ куы зӕгъгӕ, ӕмӕ хьом фӕкӕнынц инсценировкӕтӕ. Ӕмӕ уыцы инсценировкӕты бауырнӕд уӕ, нӕ, сӕхи афтӕ диссаджы рӕсугъд равдыстой, ӕмӕ махмӕ жюри уӕнгтӕм афтӕ касти, мӕнӕ сфӕлдыстады галуаны нӕ бадӕм, фӕлӕ бадӕм мӕнӕ ирон театры залы ӕмӕ дзы хъазынц уӕртӕ ирон театры нӕ сабитӕ, нӕ сывӕллӕттӕ. Афтӕ рӕсугъд равдыстой Къостайы, мӕнӕ Аннӕимӕ куыд ныхас кодта, мӕнӕ йӕ уыцы мӕгуыр сидзӕрты уыцы инсценировкӕ, стӕй Къостайы куыд тынг фӕндыди, йом афтӕ уыдис, ӕмӕ нӕ цӕссыгтӕ дӕр калдысты. Къоста йӕхӕдӕг йӕхиимӕ ныхас кӕны. Ӕз ӕнӕмӕнгӕй скӕндзынӕн чындзӕхсӕв. Стыр чындзӕхсӕв скӕндзынӕн, мӕ скӕндзынӕн Нарыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы дӕр нӕ, Лабӕйы дӕр нӕ, ӕз ӕй ӕнӕмӕнгӕй скӕндзынӕн мӕ уарзон Нарыхъӕу, зӕгъгӕ. Уыцы ран нӕ зӕрдӕтӕ ахӕм рӕсугъдӕй ахъазыдысты, ахӕм рӕсугъдӕй акодтой мӕ нӕ зӕрдӕтӕ Ахъазыдысты, ахъазыдысты хистӕркъласонтӕ ӕви кӕцы Ӕмӕ уым Германы инсценировкӕтӕ куы фӕкӕнынц, нӕ, уӕд дзы уӕлдай нӕй. Германы сабитӕ уым къаддӕр уыдысты, мады ролы та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕртӕ. Афтӕ асмӕ гӕсгӕ, ома цавӕр инсценировкӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ цыбырӕй куы афӕлгӕсӕм ивгъуыдыл, уӕд ма цавӕр тематикӕтӕ дӕ зӕрдыл бадардтай ӕмӕ ӕрлӕууынц ныртӕккӕ? Тематикӕтӕ алыхуызон вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй нӕ ирон классикты юбилейтӕм, ирон театры хуыздӕр Тӕбӕхсӕуты Балойӕн скодтам тынг хорз. Ӕнхъӕлдӕн уалдзӕджы уыди уый, нӕ? Мӕнӕ уалдзӕджы, стӕй хуыздӕр нывгӕнджытӕн дӕр Тугъанты Махарбегӕн скодтам, тынг рӕсугъд ацыди уый дӕр. Ома тематикӕтӕ сты алыхуызон ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Бузныг, Риммӕ. Мӕнӕ ирон ӕвзагыл кӕй цӕуы ацы конкурс брейрингӕй схонон, уымӕн ис йӕхи пайда, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи ахадындзинад ын ис, йӕ уыцы ӕууӕл йӕ уыцы ӕууӕл тыххӕй ма нын зӕгъ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Герман ӕмӕ фарстай ӕрдӕбон раздӕр нӕ, йе стырдӕр хӕс цы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ хӕстӕй иу уый у, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл цӕуы. Ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Ёстрам мӕнӕ райдай йӕ райдианӕй ӕмӕ йӕ кӕронмӕ иунӕг уырыссаг ныхас кӕнӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты ныхас нӕ фехъусынц сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕ. Ӕмӕ афтӕ у, иу сывӕллон дзуапп цӕмӕннӕ ратты, зӕгъӕм, иу къорд дзуапп цӕмӕннӕ ратты, дыууӕ къорды вӕййынц кӕрӕдзимӕ ерыс фӕкӕнынц, нӕ, уӕд мах фарст фӕдӕттӕм, залы цы сывӕллӕттӕ бады, уыдонмӕ. Мӕнӕн абон уыдис нӕ залы бауырнӕд уӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ 270 адӕймаджы бӕрц. Ӕмӕ залӕй дӕр лӕвӕрдтой дзуаппытӕ сыгъдӕг иронау, ӕмӕ хёрдыгӕй иу фарстӕн дӕр дзуапп нӕ радтой, зӕгъгӕ, хёсы сывӕллӕттӕ хём чи вӕййы, уымӕн уӕвӕн нӕ вӕййы. Ӕмӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ рахӕссынц хёсы хъазтӕй нӕ сывӕллӕттӕ. Уый ӕнӕмӕнг хорз хъуыддаг у. 12 азы цӕуы нӕ конкурсы рӕстӕй ӕмбарын. Ацы конкурс цӕуы 12 азы Ӕмӕ дзы мингай сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гъер абон уыди дыууын фӕндзӕм фембӕлд. 12 азы дӕргъы уыди дыууын фӕндзӕм фембӕлд. Дӕуӕй уӕлдай ма сын сӕ зонындзинӕдтӕн аргъ чи скодта? Гъер ӕртӕккӕ кӕй рацыдтӕн, уый тыххӕй ӕркӕсдзынӕн иу гыццыл мӕ гӕххӕтмӕ. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм Козаты Петр Ильич. Уый канд зындгонд этнограф ӕмӕ историк нӕу, фӕлӕ ма ӕз ӕртӕккӕ уыцы ряд дарддӕр дӕр йӕ рӕнхъ ӕвӕрд ахӕццӕ кӕнин. Абон уый дӕр бадти жюрийы. Хетӕгкаты Къостайы ном хӕссы иунӕг скъола, ӕртындӕсӕм скъола. Ӕмӕ Хиойы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Иринӕмӕ сӕм иу гыццыл фӕлӕудзынӕн, рӕстӕгӕй спайда кӕндзынӕн. Абон Сӕлбиты Иринӕйӕн уыдис йӕ гуырӕн бон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзыстӕм, ӕртӕккӕ Сӕлбиты Иринӕйӕн куы нӕ раарфӕ кӕнӕм мӕнӕ ацы студийы кусджыты номӕй, се ппӕты номӕй, ӕмӕ абон Хиом чи архайдта, уыцы сывӕллӕтты номӕй ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ республикӕйы номӕй. Нӕ телекомпанийы номӕй мах дӕр арфӕ кӕнӕм Сӕлбиты Иринӕ. Иринӕ. Сӕлбиты Иринӕ, арфӕ дын кӕнӕм нӕ телекомпанийы номӕй, рӕсугъдӕй, ӕнӕмастӕй, дзӕбӕхӕй дарддӕр дӕ гуырӕнбӕттӕ куыд бӕрӕг кӕнай, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Дарддӕр та ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзынӕн Хӕдзарӕгаты Асланы тыххӕй. Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы сӕргълӕууӕг, фӕлӕ та ам иу гыццыл ӕрлӕудзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды хорз хъуыддаг дӕр мӕнӕ донгуырӕн куыд райдайы, афтӕ кӕмӕйдӕр рацӕуы, кӕцӕйдӕр рацӕуы, кӕйдӕр сӕрзонды сыгуыры. Ӕмӕ уый уыди Джызӕлы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы Хӕдзарыгаты Аслан. Хёй сӕрызонды сыгуырди, хёй зӕрдӕйы сыгуырди, мӕ йын хёй фӕндаг радта размӕ, уый фӕстӕ та мӕнӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ирон хайады кусджытӕ йӕ адарддӕр кодтой ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй ӕрбалӕвӕрдтой мӕнӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанмӕ. Ӕмӕ та ахӕм ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Хӕдзарӕгаты Маргаритӕйы тыххӕй. Уӕддӕр иу адӕймаг дзуапп фӕдӕтты, нӕ, иууылдӕр фӕцӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ын иу адӕймаг дзуапп фӕдӕтты. Ӕмӕ гъер 12 азы дӕргъы Хӕдзарӕгаты Маргаритӕ дзуапп дӕтты йӕ ацы хъазтӕн, тынг бацархай, тынг бакусы, уымӕн дӕр зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг. Абон ма мах дуджы ис ӕрыгон кусджытӕ, уый сымах дӕр зонут, ӕз дӕр ӕй зонӕм, нӕхъӕн республикӕйы дӕр ӕй зонут. Ӕмӕ ма Касаты Аслӕнбег тынг зӕрдӕргъӕвд лӕппу, тынг суинаг лӕппу, уый у мах дуджы сӕйраг редакторы хӕдивӕг. Уый дӕр абон уыдис жюрийы. Хер Джулетӕ, Солтанты Джулетӕйы тыххӕй та зӕгъдзынӕн афтӕ. Кӕд ӕмӕ мах не ппӕт нӕ вӕййӕм, алы хъазты нӕ вӕййӕм, уӕд Солтанты Джулетӕ та нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты дӕсныйадуӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы сгуыхт кусӕг хёй вӕййы алы хъазты дӕр. Мӕ зӕрдиаг фыдӕбон бакӕны, Ир иннӕ та мӕхӕдӕг уыдтӕн жюрийы абон. Бузныг, Риммӕ. Кӕд дын дзы фыстид дӕ гӕххӕтт, уӕд ма уӕлахиздзауты дӕр фӕнысан кӕ, фӕбӕрӕг кӕ. Ис, ис. Тынг Ранымай ма сӕ. Тынг ӕхсызгонӕй сӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг бынат абон бацахста Алагиры район, Уӕллаг Фиййагдоны Ам та иу гыццыл зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр Уӕллаг Фиййагдонӕй дӕн, ӕмӕ та ам иу гыццыл зӕгъдзынӕн, Уӕллаг Фиййагдоны скъоладзаутӕ абон фыццаг бынат бацахстой. Дыккаг бынат адих кодтой Ӕрыдон ӕмӕ Ӕрӕфы район. Йойбӕрц иухуызон уыдысты ӕмӕ нын зын уыди жюрийӕн ӕмӕ йӕ адих кодтой. Ӕртыккаг бынат Кировы район ӕмӕ Ольгинскӕйы скъола. Уыдон дӕр та тынг иухуызон уыдысты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сын ӕй адих кодтам ӕртыккаг. Римӕ, алы къорды дӕр командӕйы дӕр цал адӕймаджы вӕййы? 12? Дӕс? Нӕ, фондз авд. Фондз, фондз авд. Да. Тынг хорз. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй схорзӕх кӕнут? Гъер абон нӕ уазджытӕ уыдысты, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ӕрӕджы ӕвзӕрст ӕрцыди нӕ горӕты сӕргълӕууӕгӕй Икъаты Рустанбег. Ӕмӕ йӕ хӕдивӕг та у нӕ зынаргъ, нӕ уарзон Сӕлбиты Зитӕ Ибрагимовнӕ. Ӕмӕ Хёдон ӕрбацыдысты, ӕрбацыди Зитӕ Ибрагимовнӕ уыдис нӕ уазӕг абоны хъазты ӕмӕ ӕрбахастой дидинджытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ уӕлахиздзаутӕн. Гъер ма ам ӕз ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ зӕгъон, гъер дон змӕнтгӕ уӕлейы куыд ракӕны, сыгъдӕгдӕр афтӕ уӕлейы ракӕны, нӕ? Ӕмӕ махмӕ хӕрзӕрӕджы фӕстӕмӕ сӕргълӕууӕгӕй кусын райдыдта Мзокты Алла Семеновнӕ. Ӕмӕ нын Хиой нӕ сӕргълӕугӕйӕ уавӕртӕ куы нӕ кӕнид, ӕмӕ Хиой мӕнӕ хорз ӕфсин куыд ӕрбацӕуы хӕдзармӕ, афтӕ куыддӕр ӕрбацыди, афтӕ йӕ дыстӕ бафӕлдӕхта. Мӕ дыстӕ фӕлдӕхтӕй райдыдта, ӕмӕ ирондзинады кабинетмӕ дӕр бацыд, алы кабинетмӕ дӕр фӕзылди, чи цы хъуаг у, кӕй цы хъӕуы, ӕмӕ йын уавӕрӕй фӕпайда кӕндзынӕн ӕмӕ уымӕн дӕр зӕгъын стыр-стыр бузныг. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр, Римӕ, абон нӕм кӕй саккаг кодтай мӕ бӕстон дзуаппытӕ ӕмӕ фӕрстытӕн кӕй радтай. Ӕнтыстджынӕй ма дарддӕр дӕр иннӕ азты уӕ конкурс куыд кӕнат, уый нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты кӕй уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕджынаты Хабӕты Риммӕ. Национ зонадон чиныгдон абон байгом сфӕлдыстадон равдыст «Диалоги», зӕгъгӕ. Равдыст у Байцаты Людмила ӕмӕ Байцаты Валерийы иумӕйаг куыст. Байцаты Людмила у Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг. 15 хаттӕй фылдӕр ын уыд йӕхи куыстыты равдыст, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Венгрийы дӕр. Байцаты Валерий куыста баст у керамикӕимӕ. 1998 азӕй абон архайдта алыгъуызон проектты ӕмӕ равдыстыты. Уазджыты бон фенӕн уыд керамикӕйы арӕзт алыгъуызон цымыдисаг дзауматӕ, нывтӕ ӕмӕ тӕвд эмалы техникӕйы арӕзт куыстытӕ. Иу сӕ кӕны арты руаджы конд кӕй сты, уый. Равдыст бацӕттӕ кодтой нывгӕнджыты диалогы хуызы. Равӕрдтой дзы, фондз азы дӕргъы автортӕ цы куыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Сфӕлдыстадон равдыст фенӕн уыдзӕн фарӕстӕм январы онг. Эмаль араза, керамика, уымӕй зындӕр куыст нӕй. Мӕ сӕ дыууӕ сӕрӕмон дӕр бирӕ уӕд. Ирыстонӕн гыццыл кад кӕнынч, фӕсивӕд кӕй, студенттӕ кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ уыдон дӕр кӕй уынынч, уыцы куыстытӕ, уый дӕр иу састары аргъ у. Парная персональная выставка. Нӕ проект схуыдтам «Диалоги». Фӕндыди нӕ адӕмӕн равдисын алыхуызон ӕрмӕгӕй арӕзт дзауматӕ уыцы иу равдысты. Куыд нывгӕнӕг ӕмӕ керамист, афтӕ нӕ ацы куыстытӕ хорз ӕвдисынц. Фӕнды нӕ Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджытимӕ адӕмы хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕнын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, равдысты уазджытӕй алкӕй зӕрдӕ дӕр кӕй бахъарм кӕндзӕн, уый. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ хӕххон-металлургон техникумы студенттӕ 30 тулдз ӕмӕ уисхъӕды талатӕ ныссагътой Дзӕуджыхъӕуы 65-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кӕрты. Мадзал сарӕзтой «Неделя добрых дел», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Йӕ сӕйраг нысан баст уыд сывӕллӕтты ӕргом экологимӕ раздахынмӕ. Цӕмӕй барвӕндонӕй ӕрдз хъахъхъӕныныл архайой, экологон мадзал сарӕзтой республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады хъӕппӕрисӕй. Ацы мадзалмӕ молодежка ОНФ бӕстонӕй бацархайдтой. Бӕласы талатӕ лӕмбынӕг равзӕрстой. Экологон акцийы архайдтой сабитӕ дӕр. Уыдон уазджытӕн бацӕттӕ кодтой ӕрдзы тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мадзалы фӕлгӕты молодежка ОНФ 40 каштаны бӕласы талайы ныссагъта Алагиры районы. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц мадзал горӕтгӕрон районы дӕр саразын. Сӕ архайынмӕ сиддзысты республикӕйы техникумты ӕмӕ колледжты студенттӕм. Целью акции, наверное, Акцийы сӕйраг нысан студентты барвӕндонӕй хорз хъуыддӕгтӕ аразынмӕ сцымыдис кӕнын. Махӕн ахсджиаг у зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ пайдайаг мадзӕлттӕ аразын. Стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ӕрыгон лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн, кӕцытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ иумӕйагӕй кӕцы бӕлӕстӕ куы ныссадзӕм, уӕд уый уыдзӕн бирӕ аргъ. Стӕй цас рӕздзысты ӕмӕ алхатт дӕр хъуыды кӕндзыстӕм, куыд, куыд сагътам иумӕйагӕй ӕмӕ куыд рӕзынц нӕ сывӕллӕттӕ, уый у тынг дзӕбӕх хъуыддаг. Абон спортивон клуб «Динамо»-йы ацыд фестиваль параспортӕй. Бацархайдтой дзы йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы скъоладзаутӕ. Уыдон уыдысты Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм скъола, Беслӕныхъӕуы фыццӕгӕм скъола, Мӕздӕджы интернат, нӕ республикӕйы спортивон скъола «Стимул» ахуырдзаутӕ, хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыцы интернаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы бацархайдтой 70 адӕймагӕй фылдӕр. Конкурсы архайджытӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой футбол ӕмӕ цымыдисаг хъазт боччойӕ. Ацы фестиваль нӕ республикӕйы цӕуы ӕрвылаз вӕййы ӕмӕ афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты дӕр. Ацы аз арӕзт ӕрцыд FIFA футбол во имя надежды-йы фӕлгӕты. Цӕттӕгонд та цӕуынц цӕгатирыстойнаг инвалидты регионалон организаци «Независимая жизнь» ӕмӕ спортивон скъола «Стимул»-ы руаджы. Ацы конкурсмӕ ма саккаг кодтой паралимпаг спорты чемпионтӕ дӕр. Уыдон сты Хуыгаты Гоча, Хынцӕгты Альберт, Бибылты Дмитрий ӕмӕ Мӕргъиты Георги. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг уӕ фӕлладуадзӕн бонты хи фӕндиаг арвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.